ya está al aire. Radio Oasis, 100.1 FM. Radio Oasis. Rock and Pop de los 80, 90 y hoy. Solo en Europa FM, el único programa que siguen sin poder hacer las otras emisoras. Presenta Josep Lobato. ...95.5... Brisa Radio. Escúchate en la radio a tu medida, como tú la sientes, con la información que interesa en el campo. Brisa Radio. Música, entretenimiento, comunicación, contacto contigo. Una brisa fresca me ayuda. Es el momento para que te unas a cuidar el medio ambiente. Deposita en su lugar los residuos farmacéuticos. Seamos todos. ¡Hey tú! Sí, tú. Imagínate estar disfrutando en este momento de una hamburguesa tan rica, con esas papitas crocantes, queso derretido. Uff,